Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, maʻa haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, maʻa hotau kei folofola. Tapu ki he Tonga kotoa pē. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu ki he polokalama ako folofola ʻo e uike ni. Ko e lēsoni 13 eni. Pea ko e lēsoni fakaʻosi eni ʻo e taʻu 2021. Tau fakafetaʻi pē muʻa kia Sihova heʻene ʻofa taʻefilifilimānako, tau aʻusia ai ʻa e uike ko eni. Laveʻi pē ko e Sāpate ko eni, ʻa e ʻaho 7, Sāpate ʻaho Tokonaki, ko e ʻaho Kilisimasi. Merry Christmas kia moutolu kotoa pē ʻoku mou celebrate hoʻomou Kilisimasi. Tauange ke hoko ʻa e ngaahi ʻaho kātoanga ni ko e ʻaho fakafiefia kiate koe pea mo hoʻo fāmili, pea mo e teuteu atu ki he taʻu foʻou ʻoku hanga mai mei muʻa. Talitali lelei foki ʻa e faifekau, Pelikani ʻEsau, pea pehē foki ki he taʻokete, Peni Fuafuka, ʻi he houa ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke sola ha taha ki he ongo tangata, ka ko e fakamālō atu pē faifekau, maʻa taʻokete, ʻa e fua fatongia lelei, feituʻu ʻoku mou ʻi ai, pea tau aʻusia fakaʻosinga taʻu, ʻoku tau kakato kātoa pē heni, tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kia koe, kia au, pehē foki hotau fāmili, mo e ngaahi ngāueʻanga ʻoku tau kau atu ki ai, mālō pē ʻofa ʻa e ʻEiki, tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni. ʻOfa pē ke hoko hoʻomo teuteu mo e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke mo fakahoko, ko e tāpuaki ia kiate au, pea pehē foki kiate kinautolu kotoa pē te nau mātaaʻia ʻa e polokalama ni ʻi ope. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu faifekau, Pelikani ʻEsau, kātaki muʻa ʻo fai mai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Taha ʻi faingamālie fakaʻofoʻofa, ko ʻemau ʻilo ʻoku mau kau he fengāueʻaki ʻe he ʻAfiona ʻi hoʻo kosipeli. Pea ko e kakato eni ʻo e 2021, ko e Sāpate fakaʻosi eni. Mau taʻimālie heʻemau ʻilo ka naʻe taʻeʻaonga hoʻo kau mai, pehē ʻoku ʻikai ke mau ikuna. Ka ko ʻemau ikuna, ʻataʻatā pē, ʻoku moʻoni e talanoa ʻa Pēteli ʻaki, ko Sātai ia naʻe feʻunga mo homau vaivai. Ko ia ʻi hoʻo fakakoloa, ko e tuʻunga tamaioʻeiki eni. Taʻefeʻunga, taʻemāʻusia, taʻemalava, kae kei fakakakato ʻo hangē ko hoʻo fakaaʻu kimautolu he 2021 ni. Neongo hono faingataʻa, ke mau fakahoʻata mai e fōtunga hoʻo folofola, ʻi he fakakakato e lēsoni pe ko e folofola ʻoku akoʻi, ke ne laveʻi e ngaahi loto ʻoku fanongo, pea mau ʻunu mai ke tau vāofi pea mo koe he fonongaʻanga ko eni. ʻOtua Māfimafi, mau manatua mavahe he houa ko eni, he ʻoku pulonga e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo māmani, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo fai ki homau houʻeiki. ʻOku mau lotu hoʻo nonga, mau lotu hoʻo kelesi, mau lotu hoʻo fakafiemālie, ke ʻi hono fale, kae ʻumaʻā ho siasi, pea mo hono kolo. Tāpuekina kimautolu, pea mei he feohiʻanga ʻo e ako folofola ʻo e pongipongi ni, ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ongo tangata, ko e lēsoni hono 13 eni. Ko e lēsoni ʻaki eni ʻe 12 kuo tau situʻa atu mei ai ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa Teutalōnome. Present truth in Deuteronomy. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi lēsoni tau situʻa atu mei ai, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi manatu melie. Ka ngaahi konga ʻo e ngaahi lēsoni kuo tau haʻu ai ʻoku mo māfana mavahe, pe ʻoku nofo ʻi hoʻomo fakakaukau, tuku atu ki he faingamālie ko eni ke mo kiʻi vahevahe mai, kimuʻa ke tau aʻu ki he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito e Sunia, pea fakatulou atu, kole pē ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu ke fakahoko. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lēsoni pau ia Sunia mo faifekau te u fakakaukau ki ai ʻi he kuata ni. Ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki he kuata mai, ko e fononga ni ʻe ʻosi. Ko e fononga ni ʻe ʻosi. Pea neongo ʻoku nofo ʻa e lēsoni he ʻulu e lēsoni, ko e present truth ʻa Teutalōnome. Ko e nofo e fakakaukau ʻaʻaku ia he eternal truth ʻo e fonua foʻou ko ia ʻoku tau fononga ki ai. And that's it. Māfana mavahe pē au ia ʻi he fakakaukau ko ia, ko e fononga ko eni will eventually come to an end. Ko ia pē, mālō. Mālō Peni. Mālō ʻaupito ē Peni kau mo Sunia, pea ʻoku ou hūfanga pē muʻa he muʻa fakatapu kuo ʻosi aofaki kae u kau atu he vahevahe ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku ou tatau pē pea mo koe Peni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lēsoni ia in particular te u hanga ʻo ʻomai ke fakamanatua. Ka kiate au koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai mo hono fakatatau pea mo e tuʻunga Teutalōnome ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku nau ʻi he matāfanga ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, ko honau palōmesi, te nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea u sio ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, hanga he lēsoni e kuata ko eni ʻo fakatoutou fakamanatu mai kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. ʻOku tau ʻi he matāfanga ʻo e Kēnani ʻo e talaʻofa. Ko eni ʻa hotau fakamanatu. Ko eni e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Pea ko e ʻi heni pehē, ʻoku ou loto au ke u lau e tohi ʻa Teutalōnome, vahe 4 veesi 5 mo e 6, ko ʻeku fakamanatu ia ki he kamataʻanga ʻo e lēsoni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku pehē ni hono lau. Ko ia ke mou tauhi mo fai ki ai, he ko hoʻomou poto ia, mo hoʻomou ʻiloʻanga ʻi he ʻao ʻo e ngaahi puleʻanga. ʻA ia ʻe fanongo ki he ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻo nau pehē, ko e moʻoni, ko e puleʻanga lahi ni, ko e kakai poto mo faʻa ʻilo. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻoku lau mālie. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ke tau hū atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Fai ʻa e tuʻutuʻuni mo e fekau ʻa e ʻOtua, kae lau kitautolu ko e kau poto. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻO, faifekau. Ko e lēsoni ko e uike ni, talanoa e lēsoni ki he toetuʻu ʻa Mōsese. Interestingly enough, ʻi he lēsoni e kuata ko eni, talatalanoa ʻa e tohi ʻa Teutalōnome he hisitōlia. Talanoa ʻe Mōsese ʻa e hisitōlia ke ne hanga ʻo akoʻi ʻaki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea hoko e ngaahi sīpinga ko ia mei he hisitōlia ke nau moʻui ai. And praise the Lord for history. ʻOku ou lau e, te u ʻikai ke u lau e veesi tefito, tuku atu ia kia moua, ʻa e veesi tefito. Ka ʻoku ou lau ko ē ʻa e tohi ko ē ʻa Teutalōnome hono vahe 34. Ngaahi veesi ko ē kimui, ʻoku ou tui pē te mou toki lava mai ki ai ʻanai, ka tuku pē ke u kamataʻi atu heni. Ko e fakamatalaʻi ko ē ʻe he folofola ʻa Mōsese, ko e veesi pehē, kuo ʻikai tuʻu hake ha palōfita ʻi ʻIsileli ʻo hangē ko Mōsese. ʻA ia naʻe ʻafioʻi ʻe Sihova ko e mata ki he mata. ʻI he ngaahi fakaʻilonga kotoa pē mo e ngaahi meʻa mana ʻa ia naʻe fekau ia ʻe Sihova ke fai ʻi he fonua ʻo ʻIsipite kia Felo, pea ki heʻene kau tamaioʻeiki kotoa pē, pea ki hono fonua kotoa pē, pea ʻi he nima māfimafi ko ia, pea ʻi he ngaahi meʻa fakailifia kotoa pē, ʻa ia naʻe fakahā ʻe Mōsese ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kotoa pē. Fehuʻi ke fokotuʻu ke kamata ʻaki mei ai ha talateu ki he lēsoni. What's the point? Ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai ki ha putu ʻoku talanoa e piokālafi. Ko hai mo hai naʻe pehē, pea naʻa ne lavaʻi ē, pea fakaʻosi ako ki fē, pea ko e ngaahi ngāue naʻa ne fai, ko ʻene fānau eni, ē. Taimi ʻoku te sio ki he moʻui ʻa Mōsese, ʻosi kia velenga ʻa e moʻui, fua fatongia. Fua fatongia e fāmili, fua fatongia e siasi, fua fatongia ʻi he kakai, fonua, ʻo aʻu pē ʻo fua fatongia maʻa Sihova. At the end of the day, what's the point? ʻOku ou manatu ki he lave ko ē ʻa e tangata malanga. Tangata Malanga vahe 9, veesi 5 mo e 6. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate. Ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa mo ʻenau fehiʻa mo ʻenau meheka kuo ʻosi ia, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ʻi ha meʻa ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ʻo taʻengata. At the end of the day, kapau ʻoku lau ho piokālafi, pea ko e veesi ko eni ʻa e tangata malanga, ko e mate pē ko e ʻosi ia. What's the point? Hā e ʻaonga e fua fatongia lelei? Lēsoni 13 ʻoku ou fiefia. Hanga he tangata fatu lēsoni ʻo tala mai, this is not the end. ʻOku ʻikai ko e moʻui ko eni, ko e ngataʻanga ia. ʻOku ʻi ai e pale ki he fua fatongia lelei. ʻOku ʻi ai e pale ki he fai ʻosikiavelenga. ʻOku ʻi ai e pale ki he tuʻu faitotonu ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Tā ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki. ʻIkai ke ngata pē ʻa e talanoa ʻi he mate ʻa Mōsese. Ka ʻoku aʻu atu e talanoa ki he toetuʻu ʻa Mōsese. Pea ʻoku ou fakamālō atu, ongo tangata, ko hoʻomo teuteu naʻe fai he uike ko eni, ʻoku ou tui lahi te tau maʻu tāpuaki ai ʻi he houa ni. Faifekau, hoko atu ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Talanoa mai ange ki he angahala ʻa Mōsese, ʻoku lave ki ai e folofola, ʻa ia ʻoku ʻasi mai heʻetau lēsoni kātaki. Mālō ʻaupito ē Sunia, ʻa e tataki mai fakakaukau. Pea mui mai e fehuʻi ia kuo ʻosi ongoʻi ʻe au ia, he tuʻunga ko ē he taimi ni hono fakamatalaʻi ko ē ʻa Mōsese he introduction ko ē ʻetau lēsoni. ʻOku ou nofo ʻo tālafili he fakakaukau ko ia. ʻA Mōsese, mate, ko eni naʻe ʻasi naʻe toetuʻu, ʻasi ʻoku angahala. Feinga au he taimi ni ke lī atu ʻa Pelikani ki he tuʻunga ko ia ʻa Mōsese. Tuʻunga ko e taimi lahi, ko ʻeku fai fatongia ʻoku ou feinga au ke fakatatau, ke fakatatau mo e, fakatatau mo e, fakatatau mo e. Ka ʻoku ʻomai, ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia he fakamatala ko ē naʻa ke kamata ʻaki ē Sunia. ʻA Mōsese naʻe ʻikai toe tatau ia mo ha pēteliake. Mata ki he mata. ʻIlo e foʻi konga ko ia, ʻosi maʻu ai e loto lahi. He ʻoku fakahoʻata mai ko ia e angahala. Maʻu ai e loto lahi ko eni ʻoku fiemaʻu ke u hanga ʻo tala atu e angahala ʻa Mōsese. Tā ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke u māʻoniʻoni ke u fua fatongia. Fiemaʻu pē ke u ʻilo ko hai au. Kau kamata muʻa he fakakaukau. He ko e talanoa mahino pē ko e meʻa mai kau taukei folofola. Lēkooti e tohi ʻa Nōmipa vahe 20, veesi 1 ki he 13, e kiʻi konga talanoa ko eni, te tau lava ʻo identify ai e angahala ʻa Mōsese. Te u lau ʻe au e veesi 11 ki he veesi, ʻa e veesi 8 ki he veesi 11, ko e ʻuhinga ke ʻomai e fakakaukau, pea u toki ʻomai leva e lēsoni mei ai. ʻOku pehē hono lau. Ke ke toʻo ʻa e tokotoko, pea tānaki ʻa e kakai ke nau fakataha. ʻA koe mo ʻĒlone ko ho taʻokete, pea mo lea ki he maka ʻi honau ʻao, pea ʻe foaki mai ʻe ia hono vai, pea te ke ʻomi ʻa e vai mei he maka kiate kinautolu, pea te ke foaki pehē ʻa e vai ki he kakai mo ʻenau fanga manu kotoa ke nau inu. Pea naʻe ʻave ʻe Mōsese ʻa e tokotoko mei he ʻao ʻo Sihova ʻo hangē ko ʻene fekau kiate ia. Pea naʻe fakataha ʻe Mōsese mo ʻĒlone ʻa e kakai ki he ʻao ʻo e maka, pea naʻa ne pehē kiate kinautolu, Mou fanongo mai ʻa e kau angatuʻu. ʻOku lelei ke ma ʻomi ʻa e vai mei he maka ni kiate kimoutolu. Pea naʻe hiki hake ʻe Mōsese ʻa hono nima, pea ne taaʻi ʻa e maka ʻo liunga ua ʻaki ʻa hono tokotoko. Pea naʻe hā mai ʻa e vai ʻo lahi, pea naʻe inu ai ʻa e kakai mo ʻenau fanga manu foki. Sai, ko e foʻi fakakaukau eni. Fehuʻi ko ē ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai, ko e hā e angahala ʻa Mōsese? Koeʻuhi ko e meʻa mai kau taukei folofola pea ko e lēsoni mo hono fakafehoanaki kiate kitautolu he ʻaho ni. Meʻa ia ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Sio, talangofua pē ʻa Mōsese ia. Toʻo e tokotoko. Fakataha e kakai ki he maka. Pea ke lea ki he maka. Ko eni ʻoku tala mai he tau ako ʻa tautolu ia ko eni ia. Fai pē ʻe Mōsese, toʻo pē ʻe Mōsese mo ʻĒlone e tokotoko. Naʻa te kei fakatahaʻi pē kakai ki he maka. Ko e konga eni naʻe fehālaaki. ʻIkai ke lea Mōsese ia. Tala mai, naʻa ne taaʻi ʻe ia e maka. Pea naʻe ʻikai ke taaʻi tuʻo taha pē maka. Naʻa ne taaʻi tuʻo ua ia e maka. Manatuʻi muʻa e fehuʻi kau fanongo, ko e hā e angahala? Te u kamata pē eni ko e angahala pē taha kuo ʻasi he tau talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki angahala eni ko e talangataʻa. Kau ako folofola. ʻOku fēfē ʻetau fanongo ki he ʻOtua? Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he Teutalōnome vahe 5. Ke tau fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Fanongo ki he kiʻi meʻa faingofua. Toʻo, tokotoko, ʻave kakai ki he maka. ʻE ongo tokoua. Ko e meʻa ni ʻoku ou mālie. Ko e kiʻi feituʻu ko eni ko e maka ko eni ko ē naʻe ʻave ki ai ʻa e kakai. ʻOku ui ia ko Milipā. Pea ko u sio hifo ki he ʻuhinga e Milipā, ʻoku ʻuhinga ia, Fakakē kia Sihova. Ko e hā e hingoa hotau ngaahi falelotu? Hā e hingoa hotau ngaahi falelotu? He ko hotau ngaahi falelotu ko e maka. Naʻa ko ha milipā hotau ngaahi falelotu. Ko e feituʻu fakakēʻanga kia Sihova. Ka mou sio ki heni, ko e ako eni kiate au, ʻoku ou talanoa pē au kiate au, ko e ʻuhinga ko e faifekau au. Ko au ko e takiekina ʻo e siasi. Naʻa fuʻu lahi hake hoku pride, he hanu ʻa hoku kāingalotu, pea ʻufiʻufi ai hoku ʻatamai, ke u fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ngalo ʻiate au hono tuʻutuʻuni, kau fakaʻita au ki he kāingalotu, ʻo fakahoko ʻaki pē ʻa ʻeku fakakaukau. Fanongo, ko e hā e angahala ʻa Mōsese? ʻUluaki eni ko e talangataʻa. ʻUluaki ko e talangataʻa. ʻE toki hoko atu ʻetau talanoa, te ma toki veteki atu pē ʻanai, mo e angahala ʻoku toe lahi ange, ka te u kiʻi fakalika atu pē. Te ke hanga fakatokangaʻi mei he talanoa e lēsoni. ʻOku ʻikai ko e meʻa naʻe nofo ai ʻa e angahala ʻa Mōsese. Ko e meʻa naʻe nofo ai ʻa e angahala ʻa Mōsese, ko ʻene toʻo ʻe ia ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai ke lea pē. Te u toki lave ki ai ʻanai he veesi 12 mo e 13. ʻIkai ke lea pē, ka ne tā ʻe ia e maka. Ko hai naʻe fakalangilangi? Kau faifekau, ʻai pē kau faifekau. Kau faifekau mo e ongo toketā, ko ʻetau fua fatongia, ko hai ʻoku tau fakalangilangi? Naʻa ʻoku fuʻu lahi e pelikani he taimi fai fatongia, kae siʻisiʻi ʻa Sihova, kae ngalo ʻiate kitautolu, ko e angahala ia ʻe ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō faifekau. ʻAi, ʻĒmeni. Mālō lahi. ʻOku kata pē he very simple instructions. Lea. Mālō faifekau. Peni ʻoku lave ʻetau lēsoni naʻe ʻita ʻa Mōsese. Talanoa mai ange ki he ʻita, pea mo e mahuʻinga ʻa ʻete fakafōtungaʻi ʻa e ʻita ko ia. Kātaki. Mālō ʻaupito, pea mālō faifekau e huluhulu mai hoko atu e lēsoni. Ke talateu pē ki he fekauʻaki mo e ʻita. Ko e ʻita ē ko e meʻa pē ʻoku tau maheni mo ia. Tau feʻao pē mo e ʻita, tau anga maheni pē pea mo e ʻita, tau takanga holo pē mo e ʻita he taimi hono kotoa. Ka kinautolu ko ē ʻoku nau fekumi ki he ʻita, ko e taha eni e ngaahi ongo ʻoku siʻisiʻi ʻetau ʻilo ki ai. Te te toki fakatokangaʻi hake pē ʻa e ʻikai ke te maheni mo e ʻita, he ʻosi ʻa ʻete ʻita. Ka ko e kimuʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke te ʻilo kita ia, ʻoku te pehē pē ʻoku te maheni pea mo e ʻita. Lau atu pē veesi ʻoku tau faʻa ngāueʻaki, fekauʻaki pea mo e ʻita, ʻEfesō vahe 4, veesi 26 mo e 27, pehē ke mou ʻita. Kae ʻalu hifo ʻa e laʻā mo hoʻomou ʻita. Pea ʻoua naʻa fakaʻatā ki he tēvolo. Masiʻi ko e folofola ʻa e ongo tangata, ko e folofola ko e fele kau ʻita. ʻIta Selemaia, ʻita ʻIlaisiā, ʻita Siona, ʻita ʻĀmosi, ʻita ʻOpataia, Sioeli, Hōsea. ʻOku hangē eni ia ko e konga ia ʻete CV ke te hū ai ki he ngāue, pau ia ke te ʻiteʻita kita ia. Ko e fuʻu kau matāpule eni ʻapiako, ʻoku nau ʻiteʻita kinautolu ia. Ka ko ʻenau ʻita he tuliki ko ē. Ka naʻa nau hanga fakafōtunga fēfē ʻa ʻenau ʻita. ʻIta Saula ia, ʻo velo ʻaki e tao ʻa Tēvita. ʻIta ʻOpataia ia, ʻo tafuluʻi ʻa ʻAmasia. ʻIta Mōsese ia, ʻo fahi ʻa e maka e fuakava. Pea fele pē mo hono ngaahi fakafōtunga ia ʻo e ʻita. ʻOku tau pehē pē mo tautolu. Ko e tolotolo ko ē ʻa Saula heʻene ʻita, ʻoku tau ʻita pē mo tautolu ʻo tolotolo. Ko e tafulu ko eni ko ē ʻa ʻOpataia, ʻoku tau ʻita pē mo tautolu ʻo tolotolo. ʻO tafulu. Ko e ʻita ko ē ʻa Mōsese ʻo fahi, ʻoku tau ʻita pē mo tautolu ʻo fahifahi. ʻOku ʻi ai pē ʻoku mafahi peleti he lahi fahi, ui mai ke te. ʻI ko e weekend ni he New Zealand Herald, ʻe maka foʻi ʻofu ko ē ʻi Puhinui, ē. Tuli he tama ʻaki hele, ʻaki maha hangē ha golf club. ʻA e tama ʻe taha ʻoku na tuku tata atu nau ē he ʻofu he motorway. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e sai. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e akonaki, pea ʻoku fele pē ʻa e akonaki ki heʻete fakafōtunga ʻita. Kau fakaafeʻi muʻa tautolu ke tau foki ki he ʻuluaki fāmili. Pea mo e akonaki ʻa e ʻOtua, fekauʻaki mo ʻete fakafōtunga ki he ʻita. Ko e talanoa ia Sēnesi vahe 4. Pea ko e talanoa pē, ʻoku ʻikai ko ha talanoa foʻou kiate kitautolu. Ko e talanoa eni ko ē ki he ongo feilaulau. Pea ʻoku pick up e veesi he Sēnesi vahe 4 veesi 5 ʻo lau ʻo pehē: Ka naʻe ʻikai te ne leleiʻia kia Keini mo ʻene feilaulau. Hoko atu e veesi. Pea naʻe ʻita ʻaupito ʻa Keini. Pea kehe hono mata. Veesi 6. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Keini, Ko e hā ʻoku ke ʻita ai? Pea ko e hā ʻoku kehe ai ho mata? Veesi 7. Kapau te ke fai lelei, ʻikai ʻe maʻu koe? Pea ka ʻikai te ke fai lelei, ʻoku ʻi he matapā ʻa e angahala. Pea ʻe anganofo ia kiate koe, pea te ke pule kiate ia. Ko e foʻi laine ko eni ko e kapau te ke fai lelei, ʻoku ʻuhinga ʻe ua. ʻUhinga ʻe fakaʻuhinga eni ʻo pehē kapau te ke fai lelei, ʻo kapau te ke ʻomai hoʻo feilaulau he founga ko ē ʻoku ou fiemaʻu ai. Ko e ʻuhinga ʻe taha, ko eni ʻoku ke lolotonga ʻita, fai lelei. Ko hoʻo response eni ki hoʻo ʻita, ko e fai lelei. He ko eni, ka ʻikai te ke fai lelei, ʻoku ʻi he matapā ʻa e angahala. Ke ofi ʻa ʻi he matapā angahala mo e lau ko ia ʻEfesō, ʻoua naʻa ke fakaʻatā ki he tēvolo hoʻo ʻita. ʻOua naʻa ke fakaʻatā ki he tēvolo hoʻo ʻita, ʻoku tatau pē hoʻo ʻita mo e tauasi mai ʻa e tēvolo ʻi he matapā. Ko e mālie e hoko atu e veesi ʻoku pehē ʻa e veesi, pea anganofo ia, anganofo ʻa e angahala kiate koe. Ko e foʻi lea ko eni ko e anganofo, mahalo ko e foʻi lea toe mahino ange ko e ʻumisi. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻita ai, ʻoku ʻumisi mai angahala kiate koe. ʻOua te ke fakaʻatā ʻa e ʻita. Ko eni, fai lelei he taimi ko ē ʻoku ke ʻita ai. Ko e akonaki ʻa e ʻOtua kia Keini, naʻa ne moʻui ʻaki ia. Ko e talanoa eni ʻene moʻui ʻaki. Maʻake vahe 3. Falelotu lahi ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e tokotaha ai ʻoku mamatea hono nima. Nofo e kau Fālesi ʻo siosiofi pe ko e hā e meʻa ʻa Sīsū, pe fai fakamoʻui ʻa Sīsū he ʻaho ko ia ka nau hanga ʻo fakaʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻIta Sīsū, pea ko e talanoa eni ko ē ʻene ʻita. Pea kuo vakai foli ʻe ia ko Sīsū eni, ʻakinautolu kuo tuputāmaki, kuo ʻita Sīsū. He naʻe mamahi ia koeʻuhi ko e fefeka honau loto. Pea ne pehē ki he tangata, mafao mai ho nima, pea mafao atu ia, pea fakamoʻui hono nima ʻo hangē ko e nima ʻe taha. ʻI he tuputāmaki ʻa Sīsū, fai lelei ʻa Sīsū ia. ʻIkai ke nofo ia ʻi heʻene tuputāmaki. ʻO taʻokete, ʻoua ʻe hake pē meʻa mo longoaʻa ʻi ʻapi kau kovi ia. ʻOua ʻe hake pē meʻa mo haʻake matapā kau kovi ia. Ka ʻoku ke ʻita, fai lelei. ʻOku talitali mai e angahala, pea ʻoku ʻumisi mai e angahala kiate koe ʻi hoʻo ʻita. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi ē Peni. Akonaki, pea kuo ʻosi ange hoʻo akonaki. ʻE fai feinga ke fakatonutonu he 2022. Mālō atu. Tau hoko atu, tau hoko atu ʻetau lēsoni, e taimi. But praise the Lord. ʻOku māfana, tānaki faifekau, pehē foki kiate koe taʻokete. Ko e hā nai e ʻuhinga faifekau naʻe ʻikai fakaʻatā ai ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke kolosi ki he fonua ʻo e talaʻofa? Talanoa mai kātaki. Hili ange pē ko ē ʻa e fakamatala ko ena ʻa Peni. ʻOsi fakakaukau au ke taliʻi hangatonu pehē ni pē fakakaukau ia. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke fakangofua ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke ne aʻu ki he fonua talaʻofa? Kau e ʻita ai. He fakamatala ko ē lēsoni, kau ai e ʻita. He ko hono moʻoni eni. Tala mai he fakamatala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Peni. Kapau he ʻikai te ke tokangaʻi hoʻo ʻita, ʻoku ʻi he matapā e angahala. Sai, ʻita Mōsese. ʻIta Mōsese he hanu ko ē fānau ʻa ʻIsileli, lāunga. He kuo ʻasi e talanoa e lēsoni, talaange fānau ʻa ʻIsileli, naʻe mei laka ange ke mau mate mautolu he toafa mo homau kaungā pilikimi. He ko eni kuo mau fieinua. He fuʻu paku kā e fonongaʻanga. Sio ko e hanu eni. Toʻo mai leva ʻe Mōsese ʻa ʻĒlone, na hū atu ki he fale fehikitaki, tangi ki he ʻOtua. Pea folofola mai leva ʻe he ʻOtua, ʻa e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻA ia ko e foʻi driving factor ko ē naʻe ʻalu ko ē ʻa Mōsese mo ia, fakaʻamu ʻa Mōsese ke fai ʻe he ʻOtua ha meʻa he kuo kamata ke kāsia, ʻoku hū mai ʻene ʻita ia ki loto he matapā. ʻOku ʻikai ke ʻi he matapā e ʻita ia. Pea mou sio ki he fuʻu fakapoʻuli ko eni ʻe hanga ʻe he ʻita ʻo fai ki he ʻatamai ʻo e tangata. Ko e reaction ko ē ʻe haʻu ko ē mei he ʻita, ʻa eni ʻoku hoko ko eni. Sai, ko hono fekau. Lea ki he maka, ʻikai ke lea Mōsese ia. Lau he taimi ni ʻe au e tohi ko eni ʻa Teutalōnome, Nōmipa 20 veesi 12 mo e 13 naʻa ku lave ko ē ʻanenai ke u lau atu he taimi ni. ʻOku pehē ni hono lau. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ʻo pehē, Ko e meʻa ʻi homo taʻetui kiate au, ke fakaongoongoleleiʻi au ʻi he ʻao ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ko ia ʻe ʻikai ai te mo ʻomi ʻa e kakai ni ki he fonua, ʻa ia kuo u foaki kiate kinautolu. Ko e vai eni ʻo Melipā, koeʻuhi naʻe fakakē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kia Sihova, pea naʻe ongoongolelei ia ʻiate kinautolu. Sai, ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke aʻu ai ʻa Mōsese ki he fonua ʻo e talaʻofa, he naʻa ne toʻo ʻe ia e ongoongolelei ʻo Sihova. Ko e meʻa naʻe toʻo ʻe Mōsese e ongoongolelei ʻo Sihova, ko e ʻita. ʻE kau fanongo, ʻoku ou fakalea ko e ʻita, ʻe kau lotu. Tuku e ʻita. Moʻoni, ʻoku ʻilo ʻe Samuela Hale, ʻa e Mohala Lātū, ʻa e lea ʻa e faifekau ʻe taha ʻi he Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi. Kau ʻeletā, tuku e ʻita he ko e fakaʻilonga e kakai suka mo e kakai toto māʻolunga. Ka ʻoku toe lahi atu e ʻita ia. Kuo ne hanga ʻe ia ʻo toʻo ʻe ia e langilangi. Toʻo e langilangi ʻo Sihova. Pea ʻoku ʻikai ko e angahala e ʻita ia. Naʻe ʻikai ko e angahala e ʻita ia. He ʻoku tala mai ʻita pē koe ka ʻoua ʻe ʻita ʻoku ke toʻo e laʻā. Ko e angahala eni ia. Hono toʻo e langilangi. Ko hai naʻe mei langilangi? Ko e maka talu hono fakainu nautolu ʻe Sihova he fononga he toafa. ʻEkisoto. Nau feinua pē inu. Lea ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Naʻa nau inu kotoa pē he maka fakalaumālie. Ko hai e maka fakalaumālie? Ko Kalaisi. Ka kuo toʻo ʻe Mōsese ia e vai. Fanongo ki he lea ʻa Mōsese. ʻOku lelei ke ma ʻoatu. He naʻe ʻomai vai ʻa Mōsese mei fē? Ke lelei ke ma ʻoatu. Ko eni ko hangē eni ko ʻĒlone mo Mōsese foaki vai. Kau faifekau, naʻa tau foaki vai he fiha? Ke tau toʻo e langilangi ʻo Sihova. Pea ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻikai aʻu ai ʻa Mōsese ki he fonua ʻo e talaʻofa. Tokangaʻi muʻa naʻa faifai kuo tau toʻo e langilangi ʻo Sihova. He kuo tau ʻi he matāfonua. Sio ki hono lelei, hangē ko ʻeku fakamataliliʻi ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese. ʻAve ʻa Mōsese ki Moape pea talaange, tuʻu, sio atu ki Kēnani naʻa ku talaʻofa ki ai. Sio ki he vahefonua ko ē, sio ki he vahefonua, sio ki hono mohu. Ka heʻikai te ke aʻu koe ki ai. He kiʻi meʻa pē ko eni. Kamata ko e ʻita, ʻo hanga ʻe he ʻita ʻo fanauʻi mai, ke u toʻo ʻe au e langilangi ʻo e ʻOtua, kau fai tuʻutuʻuni au maʻaku. Mālō. Mālō, faifekau. Amen. Amen. Kata pē, ko tui pē faifekau. Nonno pē ke ope atu mo hoʻo kāingalotu, mo hoʻo kau faifekau. ʻO haʻu ai pē ki he kau poate, ʻo ʻalu ai pē ki he kāingalotu. Ko tui pē, faifekau kapau ʻe siʻisiʻi e kakai ʻi he ʻita, ʻe nounou pē poate ʻa e siasi. Toe ʻēmeni pē ki ai. Ko e fakamālō atu faifekau. Ko u mālie ia mo tālanga, pea ko e ʻa e fehuʻi mo e fakamālō. ʻA e fehuʻi mo e fakamālō. Ko e fehuʻi eni, pea kapau pē ʻoku toki lava tali, pea tali mai ha taha. Pea ʻoku ʻikai ke kau ia heʻetau lēsoni, but out of curiosity. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tafe mai e vai mei he maka? That's the question. Neongo e talangataʻa ʻa Mōsese. Ko e fiha e talangataʻa. Mālō, ko e tali fakakaukau pē ia he fakakaukau ko eni. Mōsese, for so long, has been the leading figure for the children of Israel. Not only that, Mōsese, for so long, ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua. Imagine, kapau naʻe tā pē, tā pē, tā pē ʻe Mōsese e maka pea ʻikai ke haʻu ha vai mei ai. Imagine e reaction e fuʻu kakai ko eni. Fekauʻaki mo e fakafofonga e ʻOtua, pea mo e ʻOtua. So, ʻoku ʻave ʻeku tokanga ki he fakakaukau ʻoku tala mai he kosipeli. ʻOku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ke lelei kinautolu ʻofa ki he ʻOtua. ʻUluaki ia. Ua, ʻoku lava pē ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki e situation, ʻa e tuʻunga ko ia, ke ne fakalāngilangiʻi e ʻOtua. Mālō, ko e kiʻi fakakaukau pē ki ai ē, Mālō. Mālō. Mālō, faifekau. ʻOku nofo ʻeku fakakaukau he taimi lahi. In many ways. Te u ʻuluaki alasi pē heni pea mahalo toki haʻu e konga nai pea toe ʻatu pē ʻa e fakakaukau tatau pē. Ko u manatuʻi, naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻo na ala taha ki he puha fuakava. Pea heke puha fuakava ke tō. Pea siʻi ala atu ki ai e motuʻa he tafaʻaki. Pea mate. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻū fekau ia he Tohi Tapu ʻoku talangataʻa pē, mate. Pea ʻi ai pē tangata ʻa ia. And God steps in and fills up the void. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e tali faifekau. On the other hand, ʻoku ou toe nofo fakakaukau. Mālō muʻa. ʻOsi ange hoʻo foʻi fakamatala ʻanenai faifekau. Pea ʻoku ou pehē mālō muʻa ʻEiki. Hoʻo kei ngāueʻaki pē mautolu. Neongo ai ʻemau talangataʻa. ʻOku kei aʻu pē hoʻo finangalo ʻi he ngaahi meʻangāue, instruments that are just broken. Fakamālō lahi atu faifekau. Peni, talanoa faifekau naʻe hapoʻi tuʻo taha, ʻikai ke feʻunga kia Mōsese, toe hapoʻi tuʻo ua ʻa e fuʻu maka. Ko e hā nai ha ngaahi lēsoni naʻe totonu ke ako ʻe he fānau ʻa ʻIsileli pea mei he meʻa naʻe hoko kia Mōsese? Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito e ongo tokoua e talanoa, pea ko e konga lahi e tali ki he fehuʻi ko eni kuo ʻosi talanoa mai pē kimuʻa ki ai. Naʻe talanoa mai faifekau ʻanenai he ngāue pē he ʻEiki e situation ni. Ko e ʻuke pē hono liliu fakatonga hifo, ka ko e foʻi lea ko e fakapalovitenisi. Ko e fakapālangi pē ko e providence. Ka ʻoku liliu fakatonga hifo pē ia fakapalovitenisi. Ka ʻoku ʻuhinga pē ki he tokonaki. Ki he tokonaki mana ʻa e ʻEiki ʻi he hikihiki ʻi he angahala naʻe fai. Kamata ʻaki pē lāunga. Hoko atu ki ai ʻa e ʻita. Hoko atu ki ai ʻa e talangataʻa. Pea hoko atu ki ai ʻa e kaihaʻa ngeia. But even ʻa e situation ko ē, ʻa e hikihiki holo ʻi he angahala, ʻoku ngāueʻaki pē he ʻEiki ia ʻa e situation ko ia ke haʻu ai ʻa ʻene fai fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke toe ʻalu ia fai ha meʻa kehe. But even ʻi he hokohoko angahala, ʻoku kei haʻu pē fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Pea ko e meʻa eni ʻe taha, ka ko e meʻa ia ʻoku ngalo ʻiate kitautolu. He ʻikai ke ʻofa ʻataʻatā pē ʻEiki. ʻOku ʻi ai hano tafaʻaki ʻe taha tapu pea mo ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku maʻa, pea ʻoku totonu. Ke ʻiloʻi ʻe haʻu mai, ʻoku fakamatala e veesi, naʻe haʻu ʻa e kakai tangata, inu, ka ko e kātoa, kātoa e tokolahi ko e 600, 600 tangata. Nau inu, pea mo ʻenau fānau, pea mo ʻenau fanga manu. Ke ʻiloʻi e taimi naʻe hoko ai e inu ko eni, naʻe ʻosi tala ia kia Mōsese, he ʻikai ke aʻu ia ki he fonua talaʻofa. I can't imagine ʻa e fakakaukau ʻa e tangataʻeiki. Mou lāunga moutolu, ʻo mou prompt au ke u fai angahala, pea toʻo ʻa e fonua meia au. Pea ko ena mou haʻu moutolu ki he vai ʻo inu ai. ʻOku ʻikai ke mou ʻilo moutolu e meʻa ʻoku hoko kiate au. ʻOku ʻikai pē te u lava sio fēfē kia Mōsese. Mahalo kiʻi siʻi afeafe atu he tuliki moʻunga ko ē, siosio. Kae fai pē fānau ʻa ʻIsileli he inu melie ʻi he tokonaki ʻa e ʻEiki, lolotonga pē ʻa ʻenau angahala. ʻIlo pau te kehekehe he taimi lahi. Foki mai fānau ki ʻapi, he nau fili pē honau loto. ʻOku te fakaʻamu ke make home a happy home. Ke mahino pē kiate kinautolu, ʻoku lahi ange ʻofa ʻi he loto mamahi. Pea te ʻato ʻuma atu kiate kinautolu. But oh, ke nau ʻiloʻia mai. Ke nau ʻiloʻia mai mamahi ʻi loto. Talanoa ko eni ʻeta kiʻi tangataʻeiki pea mei Pangaimotu loto ai. Tēvita Koloamatangi, tinitini. Haʻu e vai, fiefia e fiefia. Pea fiefia e fiefia. Kae fua tokotaha ʻe Mōsese ʻa e angahala. You know, we have to think about it. We have to think about it. Ko e tafaʻaki pē eni e kolosi, e tafaʻaki ko eni ʻoku tau ʻiloʻi. ʻOku tau moʻui, ʻoku tau tauʻatāina, ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻatā e ʻapi foʻou maʻatautolu. He tafaʻaki pē ia ko eni e kolosi. Ko e tafaʻaki ʻe taha e kolosi. Misiteli ʻaupito kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne fua ia because of us. Ko ia pē, mālō. Pea ko e lēsoni ia ke tau ako mei ai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa ko e kelesi, ē. Faifekau, tau hoko atu. Talanoa ange ki he ikuʻanga e toʻa ko eni ʻo Mōsese. Pea mo e fakamatalaʻi ʻe he ʻOtua ki heʻene tamaioʻeiki, talanoa mai ki ai. ʻE Sunia, mahalo ko hono summarize ko ē ʻo hono fakamatalaʻi he ʻOtua Mōsese, ʻa ia naʻa ke kamata ʻaki hono introduce ʻetau lēsoni he ʻaho ni. Man, what a blessing. Ke tau hanga, ʻoku tala mai heʻetau lēsoni ʻe tolu ia. Mōsese is one of a kind. Pēteliake. Naʻe ʻikai toe tatau ia mo ha pēteliake. Mata ki he mata. Mālie lahi moʻoni. Neongo, ko e fakamatala e lēsoni. Neongo ʻoku tala mai, naʻe talaange he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, heʻikai te ke lava sio mai ki hoku fofonga. Ko hoku nāunau, te u fakalaka hake hē. Ka ʻoku ʻomai he fakakaukau ia mata ki he mata. ʻA ia ko e ʻuhinga hono talanoa ko ena ʻa Mōsese ko eni, ki heʻene toutou fetuʻutaki vāofi mo e ʻOtua. Fetuʻutaki he ngoue ʻakau vao mata. Mōsese, toʻo ho topuvaʻe, ko e potu tapu eni. Fetuʻutaki ia. Fetuʻutaki he moʻunga, ko e fekau ʻe 10 ki he fānau ʻa ʻIsileli. Sio ki he fetuʻutaki. ʻO aʻu ki he fetuʻutaki, siʻi tangi mamahi ʻa Mōsese. Tā neʻineʻi ke tala mai ʻikai toe tatau mo ha pēteliake, ʻOtua. Kapau pē ʻoku hulufau e talangataʻa e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA eni kuo mau ʻosi fononga mai he ʻEkisoto. Toʻo ʻa koe hoku hingoa mei he tohi moʻui. Toʻo ʻa koe hoku hingoa mei he tohi moʻui. What a brave leader. Ke u toʻa pehē nai? Ke u tangi kia Sihova, toʻo ʻa e hingoa Pelikani mei he tohi moʻui kae hao ʻata ngalu tuku ʻi Palataisi. Tā neʻineʻi ke ʻikai ke toe fakatatau ʻa Mōsese. Tohi ko Teutalōnome 34 veesi 1 ki he 12, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e tuʻunga ko ia ʻa Mōsese. Mau sai pē ke u kiʻi lau ia atu pē heʻeku nounou pē ki he foʻi ʻa e veesi. Ka ʻoku mahino ki heʻetau lēsoni. Pea ka ʻoku talanoa kia Mōsese, man, it's a different feeling altogether ʻete nofo fakakaukau ki he moʻui ʻa Mōsese. Tautefito ki he tuʻunga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻene fakamatalaʻi maʻa Mōsese. And yet, naʻe ʻikai ke aʻu ia ki he fonua talaʻofa. ʻE lava pē ke u toe kiʻi rewind pē ʻe ongo tokoua ki he fakakaukau ko ē naʻe lave ki ai ʻa e toketā ʻanenai. God is faithful to his commandment. Ko e totongi e angahala, ko e mate. Unfortunately, ko e totongi eni ʻo e angahala ʻa Mōsese, naʻe ʻikai ke aʻu ki he fonua talaʻofa. Pea kapau ʻoku hoko ia, kapau, konga kehe tau toki lave toki konga ko ē, ʻe toe tuʻu ʻa Mōsese ʻanenai. Kapau ʻoku hoko ia kia Mōsese naʻe ʻikai ke toe fakatatau mo ha pēteliake. I am so scared about myself. He ʻoku ʻikai ke u maʻu ha vahe nima, ha vahe hongofulu ʻe taha ʻa Mōsese. Therefore, I am ought ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fanongo mai. Teutalōnome 34, 1 ki he 12. Pea naʻe ʻalu hake ʻa Mōsese mei he ngaahi toafa ʻo Moape ki he moʻunga ko Nipo, ki he tumutumu ʻo Pisika, ʻa ia ko e tuʻu hangatonu atu ki Seliko. Pea naʻe fakahā ʻe Sihova kiate ia ʻa e fonua kotoa pē ʻi Kiliati, ʻo hoko ki Tani, mo Nafitalai kotoa pē, mo e fonua ʻo ʻIfalemi, mo Manase, mo e fonua kotoa pē ʻo Siuta, ʻo aʻu atu ki he Tahi Lahi, pea mo e potu tonga, mo e tafangafanga ʻo e teleʻa ʻo Seliko. Ko e kolo ʻo e ngaahi ʻakau, ko e ponga, ʻo aʻu ki Soa. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate ia, Ko eni ʻa e fonua naʻa ku fuakava ai kia ʻĒpalahame mo ʻAisake pea mo Sēkope, ʻo pehē, Te u foaki ia ki ho hako, kuo u pule ke ke mamata ki ai ho mata ʻe koe, ʻe ʻikai te ke ʻalu atu ki ai. Ko ia naʻe pekia ai ʻa Mōsese, ko e tamaioʻeiki ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo Moape, ʻo fakatatau ki he folofola ʻa Sihova. Pea naʻa ne tanu ia ʻi he teleʻa, ʻi he fonua ʻo Moape, ʻo hangatonu atu ki Petepeoli, ka ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ha tangata ʻa hono tanuʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea naʻe 100 taʻu mo taʻu 20 ʻa e motuʻa ʻo Mōsese ʻi heʻene pekia. Naʻe ʻikai fakapoʻuli hono mata, pea naʻe ʻikai mahuʻi ʻiate ia ʻa hono mālohi. Pea naʻe tangi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli koeʻuhi ko Mōsese ʻi he ngaahi tafangafanga ʻo Moape, ʻi he ʻaho ʻe 30, pea naʻe fakaʻosi ai ʻa e ngaahi ʻaho ʻo e tangi mo e fakamamahi koeʻuhi ko Mōsese. Pea naʻe fonu ʻa Sōsiua ko e foha ʻo Nuni ʻi he laumālie ʻo e poto, he naʻe hilifaki ʻe Mōsese ʻa hono nima kiate ia, pea naʻe tokanga kiate ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ke fai ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova kia Mōsese. Pea talu ai pē, kuo ʻikai tuʻu hake ha palōfita ʻi ʻIsileli, konga ni ʻoku ou tokanga ki ai. Talu ai pē, ʻo ʻikai tuʻu hake ha palōfita ʻi ʻIsileli ʻo hangē ko Mōsese, ʻa ia naʻe ʻafioʻi ʻe Sihova mata ki he mata. ʻi he ngaahi fakaʻilonga kotoa pē mo e ngaahi meʻa mana, ʻa ia naʻe fekau ai ʻe Sihova ke fai ʻi he fonua ko ʻIsipite kia Felo, pea ki heʻene kau tamaioʻeiki kotoa pē, pea ki hono fonua kotoa pē, pea ʻi he nima māfimafi ko ia, pea ʻi he ngaahi meʻa fakailifia kotoa pē, ʻa ia naʻe fakahā ʻe Mōsese ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kotoa pē. Fakatokangaʻi e kau fanongo, fakatokangaʻi e kau ako lēsoni. Ko Mōsese hono fakamatalaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e tuʻunga māʻolunga naʻe ʻi ai hono palōfita, naʻe ʻi ai hono pēteliake. ʻOku ʻikai foki ke classify ʻa Mōsese ko e palōfita he kau teolosia. Ka ko eni ʻoku tala mai ia, ʻikai toe ʻi ai ha palōfita ia, kapau ko e pēteliake, ʻikai toe ʻi ai ha palōfita ʻe tatau mo Mōsese. Ko e tuʻunga māʻolunga naʻe ʻi ai ʻa Mōsese. Pea ko e fakatātā eni. ʻOku ne toe ʻomi pē kiate au mo e loto lahi. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻoku ne fai hotau fakaaʻu. ʻOku ʻikai ko hoku tuʻunga māʻolunga. ʻOku ʻikai ko ʻeku malava, ʻa e ngaahi mana naʻa ku fakahoko, he ko e meʻa kātoa ʻa Sihova. All by the grace of God. Tolu, ʻoku ʻikai ke aʻu ʻa Mōsese ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻoku ne fakahoʻata mai hoko atu ʻa e lēsoni ki he moʻui ʻa Mōsese. Mālō. ʻĒmeni. Mālō, Faifekau. ʻOku ou māfana. Lea konga e potu tohi naʻa ke lau, Faifekau, ʻoku ou māfana ai. ʻOku ou māfana ʻi he veesi hono 5 mo e 6. So Moses, the servant of the Lord, died in the land of Moab, according to the word of the Lord. Kamataʻanga pē veesi 6. And he buried him. Tuku kehe ange ʻo aʻu ē kia Sīsū Kalaisi naʻe ʻikai ke tanu ʻe he ʻOtua. Tapu ange pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tanu ʻe Siosefa ʻAlimatea, pea mo Nikotīmasi. ʻE ʻilo, kapau te u pekia, ʻoku teʻeki ai foki mai e ʻEiki. Kapau pē tohi he fuʻu maka, naʻe tanu ai ʻe Sihova. ʻAlu fiemālie. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIkai ke aʻu e tangata ngāue ʻa e ʻEiki ki he fonua ʻo e talaʻofa. Sio pē, ʻikai ke aʻu. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe fēfē, pe naʻe ala hifo e toʻukupu māfimafi ʻo Sihova ʻo amohi ʻa e mata ʻo ʻene tangata ngāue. Naʻe ʻikai ke lau e tangata tohi Saame, "Precious is the death of a saint in the eyes of the Lord." ʻĒmeni. ʻOku ou manatu ki he kau helo ʻo e lotu. Kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki. Nau toka. Mo e fakaʻamu. Naʻe mafao hifo e toʻukupu māfimafi ʻa ʻAtonai Sihova ʻo tanu ʻene kau tangata, ʻene kau fefine ngāue. Mālō lahi Faifekau ʻa e talanoa mai ki he fakamatala ʻa e ʻOtua ʻa e pekia ʻo ʻene tangata ngāue. Peni. ʻOsi talanoa e Faifekau e mālōlō ʻa Mōsese. Talanoa mai angē ki he kole ʻa Mōsese. Pe naʻe toe kole koā ʻa Mōsese ke hū ki he fonua. Talanoa mai kātaki. ʻIo. Te u talanoa ki he kole ʻe ongo tokoua, pea te u feinga ai pē ke kapa atu ki he kelesi ʻa e ʻEiki. Pea naʻe ʻosi fakatalanoa mai pē ki ai e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. Ka te u lau atu e kole, pea mo e tali ʻa e ʻEiki ki he kole, pea tau toki hoko atu. Teutalōnome vahe 3 veesi 23, fakalea ʻo pehē, pea ne u fakakolekole kia Sihova ʻi he kuonga ko ia. Veesi 26, ko e tali eni. Pea naʻe ʻikai tokanga kiate au. Pea naʻe pehē mai ʻa Sihova kiate au, ke ke fiemālie pē koe, pea ʻoua naʻa ke toe lea kiate au ʻi he meʻa ni. In other words, don't talk to me about this anymore. Ko e tali eni ki he kole ʻa e sevāniti ʻa e ʻEiki. ʻIlo, he taimi ʻoku tau langa fale ai, ʻOku ʻi ai pē ʻetau ngaahi nāunau langa fale. Hāmala, kili, drill. ʻI he taimi ʻoku tau faʻu tohi ai, ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau nāunau faʻu tohi. Pea ko e taha e ngaahi nāunau ʻoku tau faʻu tohi ʻaki, ke fakafehokotaki ʻaki e kole ʻa Mōsese pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku tau ui fakatonga pē ko e heliaki. Ka ʻi he fakapilitānia ia, ʻoku fele ʻa e ngaahi heliaki he fakapilitānia. Pea ko e meʻangāue faʻu tohi fakaheliaki ʻoku fengāueʻaki ʻi he fakapilitānia ko e paradox. Ko e paradox. Ko e ʻomai ʻa e ongo meʻa ʻoku na fesītuʻaʻaki ʻo fakatahaʻi kinaua. Pea ʻi heʻena fakataha ʻoku toki eʻeʻa pea ngingila ange e fakakaukau ia. Ko e ʻuhinga ʻoku te hanga fakatahaʻi ʻa e ongo meʻa ʻoku fesītuʻaʻaki. Sio pē ki he ngaahi example. Example ʻo pehē. ʻEke ki he kui he naʻe sio ki ai. ʻEke ki he tuli he naʻe fanongo ki ai. ʻEke ki he pipiki he naʻe kau mo ia he lele. Ke sio ki he feʻomai e meʻa ʻoku fesītuʻaʻaki. Mai e sio mo e kui. Mai e fanongo pea mo e tuli. ʻOmai e pipiki mo e lele. ʻI hono fakatahaʻi e meʻa ʻoku fesītuʻaʻaki pea toe ʻeʻa hake ai ʻa e pōpoaki. Pea ko e pōpoaki ʻoku fai mana ʻa e ʻOtua. Ko e pōpoaki ia. Ka ʻoku toe ngingila ange he paradox. Kimoutolu ko ena ʻoku faʻa faikava, ʻe foʻi paradox mālie ia. He taha e ngaahi hiva, mokosia ʻofa he fōnise afi. ʻOku ʻikai ke ʻalu fakataha e mokosia mo e fōnise afi. Ka ko e faʻahinga heliaki ko ē ʻoku toe mahino ange ai e pōpoaki. Ko e pōpoaki kuo ke vaʻinga ʻaki ʻeku ʻofa. Ka ʻoku mahino ange e pōpoaki ko ia, he ʻomai ʻa e ongo meʻa ʻoku fakasītuʻa. ʻIlo ko e paradox he folofola, falō pē mei Sēnesi ʻo tau ki Fakahā. Pea ʻoku vaivai lea fakatonga ke talanoaʻi ʻaki ʻa e paradox ko ia. Ko hono fakapālangi ko e revealed mystery, mysterious revelation. Kapau ʻoku reveal ʻoku ʻikai ke mystery. Kapau ʻoku mystery ʻe ʻikai ke lava reveal. Pea ʻoku falō pē mei Sēnesi ʻo tau ki Fakahā. ʻIlo he, ka ko e taimi ʻoku te ʻomai ai ʻa e revealed mystery, ʻa e fakahā ʻo e misiteli, ʻo huluʻi ʻaki ʻa e kole ʻa Mōsese, pea mo e tali ʻa e ʻEiki ki ai, ke ʻilo e fakakaukau ʻoku ueʻa mei ai. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ʻoku toki mahino ia ʻo eʻeʻa, he taimi ko ē ʻoku te ʻomai ai ʻa e ongo meʻa ʻoku fesītuʻaʻaki ke fakatahaʻi. He ko eni, taumaiā ko e toki kole ena ʻa Mōsese ki he ʻEiki. Talu ʻena feʻao mai pea mo e ʻEiki, mo e kole ʻa Mōsese. ʻEiki, ʻave ha taha kehe ʻoku ʻikai ke u poto au he lea. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻikai, te ke ʻalu pē koe ʻi ai e taha ia ʻoatu ke ʻalu ʻo lea maʻau. ʻEiki, ʻoku fieinua e kakai, ʻoku ʻikai ko e fieinua eni Nōmipa, ko e fieinua eni ʻEkisotosi. Ko e fieinua ʻEkisotosi naʻe talaange ʻe he ʻOtua ʻalu ʻo taaʻi e maka ke haʻu mai ha vai. Pea naʻe talangofua ʻa Mōsese ki ai. ʻAlu ʻa Mōsese ʻo taaʻi. Tali ʻio ʻa e ʻOtua kia Mōsese. ʻEiki, ʻoku ou fie sio ki ho nāunau. ʻIo, te ke sio pē ka te ke vakai mai ki hoku tuʻa. Tapu pea mo ia. ʻEiki, ʻave au ki Lepanoni. ʻAve au ki he fonua talaʻofa. Tali ʻe he ʻEiki ʻikai. Fakaʻamu pē ʻoku lava sio ki he fakahāhā ʻo e misiteli. Ko e meʻa ko ē ʻoku hā, ko e ʻikai mo e ʻio. Ko e matavai ʻoku mapuna mei ai e ʻikai mo e ʻio, ʻoku misiteli ia kiate kitautolu. ʻOku tau lava ʻo sio ki heʻene tali ʻio, mo e ʻikai, mo e ʻio, mo e ʻikai. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo sio ki he ivi ʻoku ne ʻomai ʻa e ʻio pea mo e ʻikai. ʻIlo ko e meʻa ʻoku tau lava sio ki ai he takihala ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Pea hanga mai naʻe lahi e taimi ka tau talanoa ki he takihala ʻa e ʻEiki. Ki he ngaahi feituʻu kehekehe taki mai ʻe he ʻEiki ʻa e anga ʻetau fononga. Ko e meʻa pē ʻoku tau sio ki ai, ko e takihala ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku fakahā mai kiate kitautolu. Ka ko e motivi ko ē ʻi he takihala ko ia, ʻoku misiteli ia. ʻOku misiteli ia. Naʻe maʻu eni ʻe Andraé Crouch e fakakaukau pea ne pehē ai heʻene hiva, "I don't know why Jesus loves me." Mahino ia, ʻoku lava ia sio ki he ʻofa. Ka ʻoku misiteli ia ki ai, why does he love me? I don't know why he cares. ʻOku sio ia ki he kea ʻa e ʻOtua. But the why is a mystery. ʻI he taimi ʻoku tau sio pehē ai, vavanga ko ē hotau ʻatamai hono fakakaukauʻi, te tau toe foki pē tautolu, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ko e tali pē ia, ko e meʻa pē ʻoku tau sio ki ai, ko e tali ʻikai ʻa e ʻOtua ki he kole ʻa Mōsese. Ka ko e meʻa ko ē ʻi lalo, ʻi loto, ʻi he tali ko ia, ʻoku loloto ia kiate kitautolu. Ko ʻetau tali pē, ko e ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi. Mālō lahi. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe ngata pē ʻetau ako lēsoni ai kuo tau lava. Māfana ʻaupito. Ko e mālie ia pē ʻi he veesi naʻa ke lau. Naʻe kole ʻa Mōsese ke sio ki he fonua. Pea naʻe fakaʻatā he ʻOtua ʻa Mōsese ke sio ki he fonua. It's a very interesting thing. Ko e fakafanongo pē ʻetau tauhi fono, the letter of the law and the spirit of the law. ʻOfa mālō atu. ʻOfa e ʻOtua. Moutolu ko ena kuo mou ʻosi meʻa ki he feituʻu ko eni. ʻElisi, ko e anga ʻeku maʻu he lau ko e commentary. Ke ke lava taha ia tangutu he moʻunga ʻo sio kātoa ki he fonua. No one can. Man, but the same, ko e foʻi fakakaukau ko ʻa e fuʻu ʻOtua, mafi ʻo e ʻOtua. I'm not sure pe naʻe tangutu he tafaʻaki ʻo Mōsese ʻo faoʻi hake hangē ha slide ʻi he fonua talaʻofa ke siosio ki ai ʻene tamaioʻeiki. The picture, tangataʻeiki, ʻuluhina, tokotoko, tangutu pē ʻo sio. Kae pae pē ʻOtua hangē ha sikulini. Ko fē ē, ko e feituʻu ʻe nofo ai haʻa koe, ko e nofo hē. I have no idea. But the idea ko e foʻi fakakaukau ko ia, fakamāfana kiate au. ʻOfa e ʻOtua. ʻIkai pē ke aʻu, ʻa te ke sio pē ki he fonua. God have mercy on us all. Hoko atu. Talanoa mai Faifekau ki he fokotuʻu ʻa Mōsese mei he mate. Talanoa mai kātaki. ʻE ongo tokoua, ʻe Peni Tupou. And I believe this is why. Ko e anga eni ʻeku fakakaukau siʻisiʻi ko ē ʻaʻaku ki he ʻikai ko ē ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Often we think he ʻikai ko this is the full stop. Exactly. Ko e anga ʻetau fakakaukau, ko ʻetau fakakaukau he ʻikai ko e ngataʻanga ia. Tāpuni. Man, ka ko e anga ko ē fakakaukau he ʻomai ko ē lēsoni he uike ni. Ko e ʻikai ʻa e ʻOtua kia Mōsese, it's an open door to a whole wide grace for the remaining generation of this world. He ko hono fakaofo eni. Ko ʻetau fanongo he fakaofo ko ē ʻo e konga ko eni. Man, I'm feeling super different he taimi ni he fakakaukau ko eni hono langa hake ko ē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e fuʻu moana loloto. You know, it's siʻisiʻi ke tau talanoaʻi ʻa e toe resurrect ʻo Mōsese mei he mate. Tau talanoaʻi maʻu pē fokotuʻu ʻo Sīsū Kalaisi ko e fakatātā. But it goes back before Jesus. Ke mo hono ngaahi fakamoʻoni. Fēfē kapau naʻe ʻio e ʻOtua ia kia Mōsese ke fononga atu ki he fonua talaʻofa? Fēfē kapau naʻe ʻio e ʻOtua ia? Ka tau sio ki he fakaofo ʻene ʻikai. Ke ʻilo e meʻa kuo laki haʻu ke u fakakaukau kimuʻa ke u tali e fehuʻi. Even the no from God is an answer. Absolutely. Amen. Aʻu pē ki he ʻikai ʻa e ʻOtua, ko e tali pē ia ʻoku feʻunga mo au. Ko e tali pē ia ʻoku feʻunga mo tautolu. Sio ki he matapā naʻe fakaava ʻe he ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, heʻene ʻikai ko ē kia Mōsese. Mōsese, he ʻikai te ke aʻu koe, pea ʻoua naʻa ke toe talanoa mai kiate au he kaveinga ko eni. Sio ki he tuʻunga fakatamai ē, ʻio, tautolu ko eni tamai ʻoku tau faʻa pehē ki heʻetau fānau. ʻOua naʻa ke toe tala mai meʻa ko ē kuo ʻosi tala, ʻosi, ko ʻene tala pē meʻa ko ē ko ia pē. ʻOua naʻa ke toe, ko tokanga au ki he, pe naʻe fēfē, manatuʻi ko ʻetau loto taimi ni ʻo tala e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Mōsese. Pe naʻe loto mamahi, pe naʻe ʻita ki he ʻOtua, pe naʻe fakaʻofa. Ka mou sio ki he meʻa ʻoku tala mai. Fanongo mai. Veesi 5 mo e 6 ko ē ʻo Teutalōnome 34. Ko ia naʻe pekia ai ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo Moape, ʻo fakatatau ki he folofola ʻa Sihova, pea naʻe tanu ia ʻi he teleʻa ʻo e fonua ʻo Moape. Fanongo mai, pea naʻe tanu ia ʻe Sihova ʻi he teleʻa. Ko e meʻa eni, kapau naʻe ʻio ʻa Mōsese, who on earth ʻe toe tanu ʻe he ʻOtua? ʻOku talanoa ki ai e folofola. Kapau naʻe ʻio e ʻOtua. So ko e ʻuluaki sitepu eni. Pekia ʻa Mōsese mo ʻene toetuʻu. Pea kapau ko eni ʻoku fakahā mahino mai ko e tanu ʻe he ʻOtua, then God himself ʻoku pule ki hono toe fokotuʻu ia. He ko eni ʻoku ʻikai ke tala mai naʻe ʻilo ha taha e feituʻu tanu, aʻu ki he ʻaho ni ʻikai ke ʻilo ha taha. Ka ko e fakafiefiaʻanga ko Sihova naʻa ne tanu, ko ia pē naʻa ne ʻilo e feituʻu naʻa ne tanu ai, ko ia pē ʻoku ne fokotuʻu ia mei he pekia. Kapau te tau hiki mei ai ki he tohi ko ia ʻa Suta. So tau fakalaka pē tau mei he Fuakava Motuʻa, ki he tanu ʻo Mōsese, tau toki Fuakava Foʻou, Suta eni. Suta 9. Ka ʻi he alea ʻa Maikali mo e ʻāngelo lahi, ko e ʻāngelo lahi mo e tēvolo, naʻe fakakikihi ia ki he sino ʻo Mōsese. Ka naʻe ʻikai te ne tali ʻaki ia ha lea manuki, ka naʻa ne pehē, ke lōmia koe ʻe he ʻEiki. Sai, naʻa ʻoku ʻai ke tēvolo ʻoku toe hoholi mai ia ke ne toe hanga ia ʻo fakaʻekeʻeke sino Mōsese. Talaange ʻe he ʻOtua, meʻa ʻataʻatā pē ia ʻaʻaku. Amen. Kau fanongo, grace is all God's given. None of ours. Even the devil. Ko e kelesi, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻaʻaku. Fakahā 14 veesi 3. Ko e mālie ange hū ko eni ko e, ʻa e tohi fakaʻosi e folofola. Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e meʻa moʻui ʻe fā, pea mo e kau mātuʻa, pea naʻe ʻikai ke faʻa ʻilo ʻe ha taha ʻa e hiva ko ia. Ko e toko 144,000, naʻe huhuʻi mei he langi. Konga eni ʻoku ou mālieʻia ai. ʻA e hiva ʻa Mōsese mo e Lami. Uē, kuo fakakau ʻa Mōsese ia he hiva mo e Lami. ʻI fē? He Selusalema foʻou. ʻOku ui ia ko e hiva ʻa Mōsese mo e Lami. Naʻe tanu ʻa Mōsese. Ko eni ʻoku tala mai ia, kuo hiva. Ko e hiva ʻa Mōsese mo e Lami. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe ʻikai e ʻOtua ke aʻusia ʻe Mōsese ʻa Kēnani. Koeʻuhi ka ne fakaava ange puipui ʻo taimi, ke fakamahino mai kia Pelikani. Ka ke ka mate, lolotonga hoʻo moʻui tali ki heʻene hāʻele ʻangaua mai, ʻoku ʻi ai hoʻo ʻamanaki lelei. Ko u fokotuʻu ʻa Mōsese, ko u fokotuʻu ʻa Sīsū, te u pule pehē pē kia koe. ʻI heʻeku fokotuʻu koe ia mei he mate. Mālō. Amen. Mālō. Peni, kātaki talanoa mai ange ki he loloto fau ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. Tautautefito ki he fokotuʻu ʻa Mōsese mei he mate, teʻeki ai ke tau aʻu ki he kolosi. Talanoa mai kātaki. ʻOku kau e fakakaukau ko eni ʻe ongo tokoua he misiteli ʻo e ngaahi misiteli. ʻOku mahino pē naʻe ʻi ai e taimi mo e feituʻu naʻe hoko ai e pekia ʻa Kalaisi. Mahino ia. Ka ʻoku tala mai ia he tohi ʻa Fakahā vahe 13 veesi 8, naʻe tāmateʻi e Lami ia talu mei he fakatupu ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke tala mai ia naʻe palani hono tāmateʻi pea mei he fakatupu ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke tala mai ia naʻe poloʻi ke mate mei he fakatupu ʻo māmani. Naʻe tāmateʻi ia pea mei he fakatupu ʻo māmani. Sai, ʻoku ʻi ai, I'm a bit confused. Ko e ongo taimi kehekehe ʻe ia ʻe ua. ʻA e taimi naʻe tāmateʻi ai e Lami. Ko e ʻuhinga pē ko e founga faʻu tohi. ʻI he taimi ko ē ʻoku fepakipaki ai ha ongo meʻa pehē ni ʻoku ʻi ai pē pōpoaki ai. Pea ko e pōpoaki eni ia kiate au ʻi he fepakipaki ko eni. ʻOku ʻikai ke moʻulaloa e ivi ʻa e kolosi ki he mafai ʻo taimi. ʻOku pule kolosi ia ki taimi. ʻOku fakaongoongo ʻa taimi ia ki he pule ʻa e kolosi. Pea mo e kātoa e ngaahi tāpuaki ʻi loto he kolosi. ʻOku ʻikai ke fakaongoongo ia ki taimi. The message and the promise of the cross is timeless. ʻOku timeless. Ko hono fakalea ia ʻe taha. ʻOku ʻikai ke taliui ia ki he tātā ʻa e taimi. Sai. ʻIlo e pauʻia ko eni ko ē ʻa e ʻEiki ʻi he pau ʻo e kolosi. ʻEke ʻe he ʻEiki ʻi fonualoto pea mo mate. Tukuange mai. Talanoa ko ē Sute. Naʻe talanoa ki ai e tangataʻeiki faifekau. Ko e ʻilo e pau ko eni, ko e pau ko eni, ʻosi talatalanoa pē ki ai ʻa Paula ia he pau ko eni. Pea te ʻalu ki he tohi ʻa Loma vahe 8, veesi 38 mo e 39, ʻoku ʻi ai e talanoa ia ai fekauʻaki mo e launoa ʻa e taimi. Fekauʻaki pea mo e pau ko eni. Ko e fakalea ʻoku pehē, he ʻoku ou ʻilo pau ʻe ʻikai ha kau ʻāngelo, pe ʻi he kau pule, pe ʻi he ngaahi mālohi, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻi heni, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko, pe ʻi he māʻolunga, pe ʻi he māʻulalo, pe ʻi ha meʻa kehe ʻe taha kuo ngaohi, ʻe ʻikai mafai ia ke fakamavaeʻi ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e pau ia ko ia. Ko e pau ia ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻIlo e ko ʻetau fononga mai ko ē ʻi he taʻu ni, it's absolutely an abnormal year. Ka ke ʻilo e meʻa ʻoku pau kiate au, never failed me yet. Never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Ko hono liliu faka-Tonga hiva ʻoku ʻi ai e foʻi laine fakaʻosi ʻoku pehē, ʻoku ou ʻilo papau. Amen. ʻEne ʻofaʻi au, ʻe ʻikai te ne liʻaki au. Pea ʻoku ou tali ia ki he fehuʻi ko eni, ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo e loloto ʻo e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki heʻene tamaioʻeiki ko Mōsese. Fakamālō atu, Peni. Māfana. Vahevahe. ʻE moʻoni. Teʻeki ai ke tau tō lalo. Koeʻuhi pē ko e faitotonu ʻa Sihova ki heʻene ngaahi talaʻofa. Mālō lahi. ʻA fakaʻosi. Faifekau, kātaki talanoa mai angē ki he ʻamanaki ʻa e Kalisitiane mei he meʻa naʻe hoko kia Mōsese. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ongo tokoua he faingamālie ʻo e uike ni ke tau fakamāʻopoʻopo ai e lēsoni ʻo e kuata ko eni. Ongo fakamāfana lahi ʻaupito, ʻaupito. Tau mou ʻilo kapau naʻe taʻeʻounga e meʻa naʻe hoko kia Mōsese, ʻe ngāpelupelu pē ʻo fanga fakatapu ʻetau ʻamanaki lelei ko e Kalisitiane. ʻUluaki, he naʻe ʻave moʻui pē ʻa ʻIlaisiā ki langi. Naʻe ʻikai ke mate. Naʻe ʻikai ke fetaulaki ʻa ʻĪnoke mo e mate. Ka ko hotau tufakanga tautolu ko e angahala. ʻOku fakamoʻoni mai ai he talanoa ko Mōsese ke ne ʻomi e ʻamanaki lelei kiate au. Naʻá ku lele atu ʻaneafi, pea mo e kiʻi longaʻi fānau, ʻo fai e kiʻi lotu ʻi he kiʻi stillbirth, e kiʻi pēpē ne mate. Fanauʻi kae hoko mai kuo mālōlō. You know, I've said this, Penny, once again. How can I ever tell a toddler who is 2 or 3 ke mate ʻene faʻē? How will I ever explain e mate ki heʻene faʻē, ki he kiʻi taʻahine ko ē? I can't. Tatau pē mo ʻeku tui ko ē ʻaʻaku ko ē ka naʻe ʻikai ke hoko e meʻa ko eni kia Mōsese, I will not experience, I will not understand a blessed hope ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Fielau pē ko e ʻOtua lahi, fielau pē ko e ʻOtua ʻo māmani, lave ki ai ʻa Peni, ʻoku ʻikai ke puleʻi ia he taimi, timeless. Naʻa ne toka ʻafioʻi e huʻunga e fononga e tangata mo e tālafili hotau ʻatamai. Pea ne ʻomi leva e mahino. Kapau naʻa ku ʻave moʻui ʻa ʻĪnoke, kapau naʻa ku ʻave ʻa ʻIlaisiā he sālote afi, ko eni, ʻo aʻu ki he angahala koeʻuhi ko ʻeku kelesi. Mate ʻa Mōsese ko ʻene fai angahala, talangataʻa. Ka ko eni, ʻoku ou fokotuʻu ia ʻo ʻave ki he langi. Fanongo. He ko hono mālie eni ʻo e fakapapau ko ē ki he Kalisitiane. Kau Kalisitiane, ko hotau taʻimālieʻanga eni. Ko e fakaʻosinga ko ē e Tohi Tapu he tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 15. ʻOku ne ʻomi e fakakaukau mālie moʻoni vahe 20, pea ʻoku ou loto ke u lau he veesi 7 ki he veesi 15. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ne fokotuʻu ai ʻeku ʻamanaki lelei. He neongo ʻa ʻeku fai angahala, neongo ʻa ʻeku talangataʻa, neongo ʻa ʻeku ʻita, ko hoku ʻOtua ʻoku faʻa fakamolemole. Ko hoku ʻamui ko e moʻui taʻengata. Ko hoku palōmesi e fonua e talaʻofa. Ka u ka mate he fonongaʻanga, ʻoku fokotuʻu au ʻe Sihova, koeʻuhi ko hoku ʻamanaki lelei. ʻĒmeni. Fanongo, kau fanongo. Vakai ʻoku hāʻele mai ia ʻi he ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē. ʻIo, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia, pea ʻe tangi mamahi ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Koeʻuhi ke pehē pē, ʻēmeni. Pea pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai pea naʻe ʻi ai, pea ko ia ʻe ʻi ai, ko e Māfimafi. Haleluia. Ko au Sione, ko homou tokoua, mo e kaungāmeʻa mamahi, pea mo e puleʻanga faʻa kātaki ʻo Sīsū Kalaisi. Faʻa kātaki ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ku ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ne u ʻi he laumālie ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki, pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei hoku tuʻa, ʻo hangē ko ha meʻa lea, ʻoku pehē mai, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e ʻuluaki mo e kimui, pea ko hai ʻoku ke mamata ki ai, tohi ʻi he tohi ni, ʻo ʻave ki he ngaahi siasi ʻe fitu ʻo ʻĒsia, ki ʻEfesō, Simana, Peakamosi, Taiataila, Sātisi, ʻa Filatelefia, mo Leotesia. Pea ne u tafoki ke u ʻilo ʻa e leʻo naʻe lea kiate au. Pea ʻi heʻeku tafoki ne u mamata ki he tuʻunga maama koula ʻe fitu. Pea ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi tuʻunga maama ʻe fitu, ko e tokotaha ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata, kuo kofuʻaki ʻa e kofu naʻe aʻu hifo ki he vaʻe, pea nonoʻo ki hono fatafata ʻaki ʻa e noʻo koula. Ko hono ʻulu mo e louʻulu naʻe hina ʻo hangē ko e hinehina ʻo e fulufuluʻi sipi, ʻo hangē ko e ʻuha hinehina. Pea naʻe tatau hono fofonga mo e ulo ʻo e afi, pea tatau hono vaʻe mo e palasa lelei, ʻo hangē ko ʻene kakaha ʻi he hakaʻanga ukamea, pea ko hono leʻo naʻe tatau ia mo e ʻuʻulu ʻo e ngaahi vai lahi. Fanongo mai, ko e meʻa eni ʻe hoko kau Kalisitiane. Ko hono fakapapauʻi eni. ʻE ngata e moʻui ko eni, ka ʻe fokotuʻu kitautolu ke tau tali ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Hanga he talanoa ʻo Mōsese ʻo fakapapauʻi ʻetau ʻamanaki lelei. Ka tau ka mate he fononga, ʻoku ʻi ai ʻetau tetuʻa ʻe ui kitautolu ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene teuteu maʻatautolu he ʻapi ʻoku ne teuteu. Mālō lahi. ʻĒmeni. Mālō lahi, Faifekau. What a great hope. Peni. Ko e hā e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula felāveʻi pea mo e talaʻofa ko eni? Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito e ongo tangata, meʻa ʻikai te u fuoloa heni. Naʻa ku kiʻi kamata fakatalanoa pē ʻanenai fekauʻaki pea mo e paradox. Pea te u lau pē ʻa e veesi, te ke lava pē koe ʻo sio ki he fehuʻi, ki he fepakipaki ʻa e ngaahi fakakaukau. Ka ʻi he fepakipaki ko eni ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku eʻa hake ai. Te u lau e veesi ʻoku pehē. Ka ko eni, kuo toe tuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kinautolu naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe hoko ai ʻa e mate, pea ʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. He ʻoku hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Mate, toetuʻu, ʻĀtama, Kalaisi. Ko hono fakatahaʻi ko ē kinaua, ko e pōpoaki kiate au, eʻa hake heni. That Christ is in the winning side. Christ won. We choose the winning side. We choose Christ. And in doing so, we also choose life. Fakaʻatā pē mo e miniti fakamāʻopoʻopo, ke ta tangata faifekau, ke ne ngāueʻaki. Mālō Peni, faifekau, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau ako lēsoni ki he houa ni, mālō. Mālō ʻaupito e ongo tokoua e fakakoloa kuo fai maʻatautolu. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau lēsoni, mo hono fakamāʻopoʻopo lelei maʻatautolu he ʻaho ni, ko hono fakafoki pē tautolu ki heʻetau veesi tefito ko ē naʻe ʻomai ko ē he lēsoni ke fai ʻaki hotau tākiekina he ʻaho ni. Pea ʻoku ou loto pē ke u kiʻi lau fakaʻosi pē maʻatautolu ʻi he houa ni, pea ke fakamanatu ʻaki ʻa e fononga mo e hiki te tau fai mei he 2021 ki he 2022. ʻA e fakakaukau mahuʻinga ko ē ʻoku ʻomai maʻatautolu ko ia. ʻOku ou nofo mālieʻia pe ko e hā naʻe ʻomai ai e fakakaukau mei he tohi ko ia ke uho ʻaki e lēsoni ʻo e uike ni, ʻa Sute 9. Hono fakakikihiʻi ko ē sino Mōsese. Pea ko e fakakaukau eni. Neongo ʻa e misiteli ki he tangata mo e meʻa ʻoku taʻemaʻusia, ʻoku malava noa pē ia ʻe he ʻOtua. What seems impossible for humanity, with the God we serve, it's a God of possible. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi, ʻoku ne malava pē ia. Pea ko eni, kau fanongo, ʻoku ou tui ko e pole ia e lēsoni e kuata ko eni. ʻO ʻetau ʻi he matāfanga, ʻoua muʻa te tau tuʻu pē ʻo sio. Do not be satisfied with just hearing about the place, ʻa Kēnani. ʻOua te ke feʻunga pē he fanongo ki Kēnani. ʻOua te ke feʻunga pē he sio ki Kēnani. Vivili atu. Vivili atu. He kuo palōmesi mai ʻa e ʻEiki ʻe foki hifo he ngaahi ʻao ke ʻave kitautolu ki he Kēnani kuo ne hanga ʻo talaʻofa mai. Merry Christmas, pea Happy New Year atu ki he ngaahi fāmili. Mālō ʻaupito. Mālō. Ben? ʻIo. Mālō, fakamolemole pē tangataʻeiki faifekau. Kae fakafoki pē muʻa e lotu maʻau. ʻIo, pea tau tuku. Ke tau lotu. ʻOku mahino ʻa hoʻo ʻofa ʻi he malava ke fakahoʻata ʻa e moana loloto hoʻo ongoongolelei ʻi ha ngaahi fakakaukau ʻoku taʻemaʻusia. Ua taʻu eni ʻo ʻemau fononga, fakaʻosinga eni ʻo e ua taʻu ko ia. Ka mau lakasi ki he 2022, te mau lava noa pē ke fehuʻi, naʻe makatuʻunga he hā? Makatuʻunga ʻataʻatā pē ia he ʻAfiona. Mālō muʻa Sīsū ʻa e tokonaki lelei ʻoku fai he kau tamaioʻeiki ke fakafōtunga ke ako folofola he Sāpate kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia. Tokoni muʻa ke ne ʻomi ha laumālie ki he tānaki kakai ʻoku mau fai ki he puleʻanga ʻo e langi. Ko ho ongo tamaioʻeiki ē, mau momoi atu ki ho ʻaofinima. Fakamonūʻia hona ongo fāmili. Fakakoloa muʻa e vaʻa hala fononga. Pea lau ai kimautolu ko hoʻo fānau ʻoku tuha, taau, feʻunga, pea mo e ʻapi kuo ke teu ke ʻave kimautolu ki ai. Tāpuekina kimautolu fakalūkufua mo e kau fanongo, kapau ʻe pehē, te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi faifekau. Kae taʻokete ʻa e vahevahe kuo mo fakahoko ʻi he houa ko eni. Pea ko e lava ia ʻetau ako lēsoni fakaʻosi ki he kuata fakaʻosi ʻo e 2021. Kāinga, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi lelei. Pea pehē foki ha taʻu foʻou, monūʻia ʻi he feohi mo e feʻofoʻofani mo e fāmili, maheni, pea pehē foki mo hoʻomou feohi pea mo Sihova. Mou meʻa, pea tau toki feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu mo e lēsoni foʻou, lēsoni ʻuluaki ʻo e 2022. Mālō.